Assalamu alaikum warahmatullah. Bái, onora hoi faro, 17 tarík ekkán beci dhoóñr illa hal gorthona óiye, accident óiye, Modinar dháke, Saudi Arabor Modinar dháke, umra goríbolla zade illa ekkán bas loiyóre, ekkán telor tanker loiyóre, illa bari honó zore beca beci dhoóñr ekkán hassa óiye, ekkore mane ki óiye, gura bas zoli giyé. Bái, onora agottú video gassó, mane illa ki óiye, accident óiye de, onora agottú video gassó. Te report mutabek bái, onora ziba video dekór, ibár mazé accident, ibár mazé kile kile bari háiye de, Modinattún, Modinar dháke hoj goi, mane hoj goi zaitóu no, sorry, umra goittóu zade illa manúcor, ze manúic ókkol, haji ókkol asé, ei gari bas iyan loiyóre telor tanker loi bari honó zore, onora unzin dekór, iín loi zolodde 17 tarík November. Tobe 45 zon foijjonto manúic mara giyé, engori report mutabek ebbe homot 45 zon loti manúic mara giyé, er ze 45 zon manúic mara giyé, aci foijjonto manúic confirm gorá no za, bout manúic gáil óde asé, iínor aci report ot mazé leká no za, aró iín loi mora barit fare engori. Hotá buzá giyé niya? Modinar dháke óiye de ma accident iyan. Te mane hás gorí zedún manúic mara giyé, bekkún Indiyar manúic en hoó zar, mane Indiyar musolman. Indiyar musolman, onora zun dekór, 45 zon loti manúic mara giyé engori, accident iyanor mazé bekkún Indiyar manúic de iyan bái sabet ór. Toi beci dhoóñr sintar hotá. Ar kiyólla óiye de mamela iyan, hontú óiye de, ki mane illa investigate cúru goijjé Saudi Arabor mazé, kiyólla mamela iyan óiye aiccé iyanor babote. Ettór ekkán hassa bái, onora só sai, 45 zon loti manúic ebbe homot mara giyé de óile, yattóre beci óittóre bái manúic mara bái. Indiyar mazé onora ekkán sóbi soiya, ek foribaror 17 zon manúic mara giyé de bái, onora sóbi ziyan dekór iyanor mazé. Manúic bekkún onora sóbi dekór de, un bekkún ekkubare bekkún mara giyé de bái. Gura fuain de 11 zon asé. Ek guccír 17 zon manúic umra goitté giyé de manúic bái, e bas iyanor mazé accíl, e guccír manúic inire, ar zon mara giyé óit fare oinno guccír oinno manúic, alok alok óit fare, kintu iín bái ek guccír 17 zon manúic bái mara giyé de. Allahu Akbar, beci dhoóñr sintar hotá bái, iyan ekkán. Haji ókkol bái zine umra goríbolla buli zade, haji iyan truck loi, illa telor tanker loi bari honó zore ettór mamela iyan óilo diya. Tolla buli kintu Saudi Arabor sorkar torfóttu borabor investigate gorér. Toi beci dhoóñr sintar hotá bái, onora dua goríba. Toi tarare Saudi Arabor mazé illa ki goríbolla, dofon goríbolla buli ore illa ki óiye. Kintu bái zin Indiyar mazé tarar foribaror manúic ókkol asé, tara hoódde na, tarare mane Indiyat durai dibolla buli hoór, kintu Saudi Arabor torfóttu hoódde na, ere añára ki goijjum, dofon goraiyum. Ar endilla Indiyattún uggúa eganar dui zon, dui zon manúic Saudi Arabot zaibolla buli ore, mane hondilla hon tara ekkuwa loi zaibo no, jonaza foraibólla buli, foribólla buli ore, egana guccí ókkol ore zaibolla buli endilla Indiyar mazé, Indiyattún endilla tarare Saudi Arabor torfóttu mane hoiyé, mane zun manúic mara giyé, tara egana guccí uggúa ekzonor fisé dui zon, tin zon endilla aibo, e faribo, e taire tara jonaza ókkol foraiyóre, mane foriyóre zaigói faribo, hoiyóre ejazot diyé Saudi Arabor torfóttu. Kintu Saudi Arabor torfóttu investigate gorér fura saf iínor babote. E mamela iyan óiye keéngorí, kiyólla óiye, iyan fura furi investigate goríbolla buli. Endilla Indiyar zun ki asé, Indiyar ar Indiyar de, kiyá Indiyar manúic de tolla, Indiyar de Saudi Arab miliyóre zun ki asé, security force ókkol asé, ar hás gorí ere intelligence force ókkol asé, tara bekkún miliyóre ham gorér, hásé óiye kiyólla keéngorí iyan investigate goríbolla fura furi kucíc gorér. Toi bái, eniba honó beci lamba video no, onora video ibare share gorí hamakká gorí zaiba, ekkán no sinta hobar. Toi ekka dua goríba onora, aró bái ende dua gorí fariba, ar video ibare share gorí hamakká support gorí zaiba na. Just onorare video iba 4 minute or mazé ki gorí dilam, furai dilam. Iyan ekka alok gorí onora tuli ore miyai diye lamba no gorí de hobor ore. Assalamu alaikum.